Ei saa päris huvitav olema. Siin ees kaks tükki ja üks läks juba maia. Trrrr, mul ei ole relvi. Siin ka ei ole relvi, jah. Ai kui! Kuulid. Nad on kõik siin majades. Nägin, jah. Nad lähevad sinna sisse. Üks on selles majas, kus sa oled, Pagureli. Selle tagant tuleb peale. Sest tegelikult ei tule, jah. Üks liikus sinna, sursu sinu juurde. Jaa, neid on mitu tükki minu ümber. Jaa, ma tahan kohe pääksma. Mul on üks pistol. Mul on ka pistol. Mul on siin kaks pistolit veel majas, kui keegi tahab siia tulla. I do come and save you guys. Kas ta ei näinud mind? Rastad, ma saan surma. Rally, sinu maja akna taga kohe kükitab. Minu pool. Pole pistol. Mul raudkang, mul vesti on kiiver. Tal on mingisugune iron. Vahib sinu sellesse akendest sisse. Nüüd läheb sellesse kõrval olemasse suuremasse, ma ei arvata hästi. Kas te siit ära sõita ei taha või? No... Millega? Jalgsi või? Ei, ma olen vassiga siin näiteks. Jaa, see üks vass toodi just siia. Aga siin samas minu kõrval on 2-3 venda. Ralli, tulevad kaks tükki on selle aia ääres. Kükitavad. Kolmas on selles suures majas. Kaks tükki on pikali. Nice, sirvad siit ära, jah? Jaa. Sa näed, kus mina olen, jah? Jaa, ma näen. Üks tüü rallis sinu... Ai, tõtt. Ta on minu kõrval, täpselt aia ääres. Tuleb sisse! Teile on siin pool minu eest. Täpselt minu ees aia ääres. Püstoliga. Pane, mis sa... Täpselt minu ees aia ääres. Ta jooksis veel minust. Ma tulen kaks tükki sisse, üks tuleb teiselt poolt. You're dead! Tuli minu juurde, üks tuli minu juurde! Ma olen kaks shotgunniga kohe peale. Raistel oli automaat. Ta oli skarri shotgunna. Isak, why you do this? Üks vend on ikka rallis sinu maja tagasi, nii istub kõigetab. Kaks on angaaris. Kus see vend kadus nüüd? Isak, jah? See sama vend, kes siin ära tappis, see jooksis minu nina eest läbi. Ma olen kõhuli maa siia maani ühe koha peal. Normaalne ju. Teine vend jooksis mul selja tagant läbi. Ei, mitte keegi ei ole tähele pand. Ma olen siks sita koha peal ka, nii kui ma liigutan, ma saan kohe tina. Jää. Tiimid vaatavad seal üle sinu täpselt. Jaa! Ma arvisin, et see oli maja sees selles suhtes. Ei ole, ma olen tervis aeg muru platsis peal pikali olnud. Ma ei näinud, ma nägin nii sinu nime. Seal kirja. Aa, see oli pikali olnud või? Jaa, tüüpad juba ees! Juba ees oli! Raalikki maijad olid. Jaa, üks tuleb alt ja teine on seal selle bussid juures, mis iganes. Aia ääres siin. Lookouti, meil ei lookouti. Üks on selles väikses majas ja teine jookseb. Aa! Suus sa siia ei taas saa tulla, ma saan sulle umbi anda. Ma olen ise ennast peidus. Näed, üks tüüd. Minu mõjas on mingi kaks ikka vähemalt. Aia taga, aia taga, kohe! Kohe vaatab sinu poole! Mis asja see on? Kurat küll, miks sa võid varem? Sest ma just nägin teda praegu alle. Ma ütlesin sulle, et seal otse ees on. Kas püssi tõusid oli näha teda seal juba? Ei näinud küll, kus juures. Ta oli ta siis samas, et teise pool maja oli ta ka näha niimoodi. Hey man, how you doing? I'm doing actually pretty bad at the moment. Could you revive me? Ah, that sucks, bruh.
So I'm just gonna stay here with me. Yeah, I'm just gonna stay in your cover. No problem. Okay. Nice job, man. Bye. Cheers, man. Enjoy. Yeah.